yn erbyn Ysgol Y Strade yn y gwyrdd coch a melyn. Rhydywaun sydd ar bêl i ddechrau off. Dros y bêl mae Y Strade yn mynd ac ennill y bêl. Gwaith gwych yn ardal y dacl fanna. Edrych nawr i roi'r bêl i Morris sydd i gael diwrnod ffantastig. Sgorio llawer y ceisiau a trosi hefyd. Pwy eith ar gêm yma. Cyfle nawr i Strade dadlwytho gwych. A cais hyfryd yn y cornel i Evans. Strade sydd yn sgorio'r cais cyntaf yma yn y rown yr 8 ola y cwpan. Felly cais cyntaf y gêm yn dod o Max Evans. Edrych falle bod y trosiad heb yn mynd drosto. Felly Llyr Morris yna yn ddechrau'r gêm fan hyn. Yn syth o'r cic mewn i dwylo Jones. Wedi cael ei gwbo o flaen y llinell cais. A yw Y Strade mewn am ein ail cais. Ond amddiffyn dda fyna gan Rhydywaun. Dros y bêl. Mae Jack Fields. A wedi ennill y kick-gosb. Gwaith arbennig yn ardal y dacl. A Y Strade ddim yn ryddhau y bêl. A'r cic yna o'r kick-gosb i Rhydywaun. Mewn i hanner Y Strade. Ond Y Strade yn ennill y lein o kick-gosb Rhydywaun. Cyfle wedi cael ei golli fyna i Rhydywaun. Tacl yn dod mewn fyna gan Ellis Cambon. A dod mewn o'r ochr yn ôl y dyfarnwr. Felly Strade sydd ar cyfle fan hyn nawr. Allan i Josh James. A os gen yr goesau gyrraedd, ydy fe wedi tirio'r bêl? Ydy yn ôl y dyfarnwr. Felly Y Strade unwaith eto yn sgorio. A Llyr Morris sydd am cicio'r trosiad unwaith yr agor. Ond ddim wedi cyrraedd. Yn anffodus. Cyfle da. Cic mewn i dwylo Cambon. Dleitha da pas fyna gan Iolo Williams. Allan i'r asgell mae'r bêl yn mynd. Os genna'r cyflymder i Rhydywaun. Dal i fynd. Mae'r bechgyn yn di.
Llaw yn y wyneb. Ond cam sefyll yw'r galwad. Felly cic gosb i Rhydywaun. A Iolo Williams sydd ar bêl yn ei ddwylo. Beth mae Rhydywaun yn mynd i wneud fan hyn? Asan i'r asgell i Jack Fields. Jack Fields sy'n mewn am i'r ail cais o'r gêm. Cais gyntaf y gêm, sori. A mae Rhydywaun ar y bwrdd. A'r sgôr yw Y Strade 10, Rhydywaun 7. Felly Jack Fields fydd yn ail ddechrau'r gêm yma. Lan yn uchel mae'r bêl yn mynd. Cwrs yn dod mewn gan Cambon. Cambon yn ennill y bêl ond mewn mlaen mae'n neud. Mewn i dwylo Daniels. Daniels sy'n gyda'r coesau. A yw Daniels yn mynd i fynd? Na di. Tacl gwych fyna gan Cambon. Ond y dyfarnwr wedi penderfynu bod y bêl wedi mynd dros yr yslys. Felly lein i Rhydywaun fydd hi. Taflad mewn i'r llinell gan Andrews. Ond dyna'r hanner. Hanner llawn cyffro. 3 pwynt rwn y tîm. A sgôr ar y hanner. Ysgol Rhydywaun 7. Ysgol Y Strade 10. Like the 8-9. Rhydywaun fydd yn ail ddechrau'r gêm yma. Jack Fields efo'r bêl yn ei ddwylo. Yn y rown yr 8 ola y cwpan rhwng Rhydywaun a Strade. A lan unwaith eto mae'r bêl yn mynd. Cwrsog dda gan Rhydywaun. Mlaen o'r dwylo. Ond mewn i dwylo. Charlie Eatley mae'r bêl wedi mynd. Ond y dyfarnwr ddim yn meddwl bod Rhydywaun wedi ryddhau y dacl fyna cyn mynd cystadlu am y bêl. Felly, cic gosb i Strade bydde fe. Ond mae un o'ch chwaraewyr, Jack Davies sydd lawr. Falle'n derbyn triniaeth, ond bant mae'n mynd, felly cyfle i Dafydd Francis.
I gwneud eilydd. Italy ar y bel nawr. Mewn i dwylo Morris. Morris unwaith yr agor. Ochr Gami. Ochr Gami gwych. A mewn am cais. Yw am ni gyrraedd yno. Ydy wir. Y cyflymder efo fe'n y diwedd. Jack Williams o Rhydywaun bron y cyrraedd. Ond o dim gobaith stopio Morris. Pwysau am drosi unwaith yr agor. A roi Strade yn y blaen o 17 pwynt i 7. Chwaraewr allweddol iawn heddi i Strade Llŷn Morris. Gynwaith y cic yn gael i cwrso gan Daniel. Nid y pas orau fyna gan Dan Bush. Ar y bel nawr, Ollie Andrews. Driscoll ar y bel. Wedi cael ei daclo gan Llion Williams. Ochr Gami gwych fyna, llinell dda gan Rhydywaun. Ond y tacl yn dod mewn gan Strade. A oes cyfle fan hyn nawr i Cambon. Cambon. A yw Cambon mewn. Cambon yn ebyn Daniel. Pwy sy'n am ennill y ras? Daniel sy'n ennill y ras. Darlwyth da. Llŷn Morris sy'n cwmpo yn y dacl. Rifau fan hyn nawr. A'r pas yn mynd i fynd allan. Y dyfarnwr yn chwarae mantes. Chwarae rydd fan hyn nawr. 2 yn erbyn 3 os yw'r bel am yn allan. A dyna ni, cais i Rhydywaun, Jack Fields unwaith eto ar yr asgell. A'r trosiad gan Jack Fields. A roi y gêm nôl mewn gafel Rhydywaun. 3 phwynt rhwng y tîm, y 2 dîm. Gêm gyffroes fan hyn yn rownd yr 8 ola. Cwpan y Bechgyn. Blwyddyn 10. Jack Fields unwaith eto. Bob tro cic ymlaen. Cambon yn ei ddilyn. A yw y bel yn mynd ymlaen o dwylo Cambon? Nac ydi. Ond mae wedi mynd dros yr yslys. Llinell i daflu mewn gan Llyr Morris. Ond na, cic grydd wedi cael ei roi i Rhydywaun. Cyfle nawr. Fields yn edrych mas y da. Mae gan y Rhydywaun yn niferodd o Sam Llyderi bel. Cambon sydd yn chwilio am y gornel. Fields unwaith eto. Mynd ar ben un. Pel araf. On yr angl. Ar yr ongl. Na, di dwyb cyrraedd y llinell wenna eto. Fields am bigo'r belan. A i wedi cyrraedd yno. Na di. On y dyfarnw'n dyn ôl am y kick-osp. Angen i Strade fod ar ei drad fan hyn nawr. A yw Rhydywaun. On y syth mewn i dwylo Strade. A yw cyfle i Llion Williams.
James efo'r bêl fyna, nôl mewn nawr. Eatley sydd ar bêl i Llion Williams. Beth gall Llion Williams gwneud? Lladd y cloc sydd angen Strade gwneud nawr. Mae dyn nhw'n nifurodd os am Lledaenu bêl. Morris sydd ar y bêl. Morris yn sgorio'r cais. A dyna ni. A efe hwnna'r cais sy'n rhoi y Strade mewn yn y rownd gynderfynol. A'r cic dros y pist. Y dau sgôr angen nawr ar Rhydywaun os am ennill y gêm yma. Bell mae'r cic y dro yma. Be gall Rhydywaun, gall nhw'n dymo mewn i'r gêm fan hyn. Tackle yn uchel yn ôl y dyfarnwr. Felly cic osb i Rhydywaun. Eto disgybleth y gadael y Strade lawr. Ongl dda gan Cambon. A mae Cambon mewn fan hyn. O na! Llyr Morris oedd nôl yna. Wedi cwmpo dros Strade un. Di'r gêm dal eb orffen eto. Fields sydd ar y bêl nawr. Fields yn ochr Gami Williams. O mae ambell i... Mae'r tensiwn yn godi nawr. Ond am gais i Rhydywaun. Driscoll sydd o dan y pist. Amser i'r trosedd cyflym. Ond dyna ni. Am gêm o rygbi. Perfformiad anhygol gan y ddoi dîm. Ond yn y diwedd, Strade sy'n cipo'r fuddugoliaeth.